¿Cómo estamos, gente? Esta es la hora. Aquí en los Andes estaba editando, gente, lo del maratón un poco, poniendo lo mejor. Y se ha puesto a llover. Y esto es con trueno y relámpago. Una- ¿eh? Como dicen los bunkers, llueve sobre la ciudad. Según he visto también, me han aparecido hartos videos de avistamientos ovnis, un top que son de este año, de 2024, no se saben si serán realmente de este año o no, sobre que tal vez están sacando algunas teorías de lo que podría pasar más adelante con la humanidad, pero cada uno tiene su opinión y son gotas fuertes. ¿Sí? ¿Escucharon eso? ¿Será avión o qué? No, ya, las cosas sea como una película así. Pero lo otro, al principio, ese sonido no fue nada para mí agradable. Y se pone cada vez más fuerte. El chorro de agua. Ya, no voy a entrar, gente. Espero que no pase nada grave. Ya que vi una información, estando investigando un poco sobre unas opiniones que voy a dar en otros videos más adelante. Sobre una situación que pasó en Estados Unidos, sobre el huracán que está dejando la cagada. Así que se nos tocó la temporada de frío. Dicen algunas teorías que año tras año el calor va a aumentar y el frío también, año tras año. Significa que el calentamiento global, obviamente, que se encuentra así, y año tras año va a ser cada vez más calor, cada vez frío. Ya. Tormenta eléctrica. Pero me sorprendió ese sonido, como que fuese como una nave, así. Para mí esos sonidos no son normales. Por lo menos ya en una de esas, la cordillera pueda estar nevadita hasta bajito y se pueda subir, pero el problema es que los pasos están automáticamente todos cerrados, gente. No están dejando subir solamente los que vienen, obviamente, a comprar, los que cruzan frontera, obviamente. Pero otros tienen que tomar alojamiento porque tienen que llegar, lo que yo sé, que pueden llegar hasta cierto límite. Bueno, ya, total, estoy mostrando, se puso a llover, supuestamente que la lluvia era del día de ayer por la tarde, como es ahora, pero se cambió para el día de hoy, por la tarde. Así que, bye.